El aire vibraba con una energía palpable, una sinfonía silenciosa de crecimiento y renacimiento. Los bosques, antes desnudos y sombríos, ahora se vestían con un manto esmeralda que se extendía hasta donde alcanzaba la vista. Cada hoja, cada pétalo, parecía irradiar una luz propia, alimentada por la fuerza vital que emanaba de la tierra recuperada. La luz dorada y suave, como un abrazo cálido, bañaba cada rincón del mundo, disipando las últimas sombras de la era del duelo y prometiendo un futuro de prosperidad. Los ríos, antes cauces menguados y de aguas quietas, rugían ahora con vigor renovado, sus corrientes cristalinas serpenteando a través de praderas florecidas. En sus riberas, la vida se multiplicaba, flores silvestres de 1000 colores brotaban en profusión, atrayendo a enjambres de insectos zumbadores y mariposas de alas iridiscentes. El sonido del agua corriendo, mezclado con el canto de innumerables aves, creaba una melodía de esperanza que resonaba en cada valle y cañada. Las llanuras, que habían sido testigos del sufrimiento y la desolación, se transformaban en tapices de vida vibrante. La hierba alta ondeaba al compás de una brisa gentil, y en su seno se escondían pequeñas criaturas que correteaban con despreocupación. El aroma dulce y embriagador de las flores silvestres y de la tierra húmeda flotaba en el aire, un perfume de sanación y la promesa de una primavera eterna, donde la naturaleza recuperaba su esplendor y su equilibrio. La esencia de Deméter, la madre tierra, no era una fuerza tangible, sino una vibración palpable que resonaba en cada hoja que se desplegaba, en cada gota de rocío que se aferraba a los pétalos tiernos. Era el susurro del viento entre las ramas recién brotadas, una melodía ancestral que prometía vida y renovación. Se sentía en el calor del sol que bañaba los campos, despertando las semillas dormidas bajo el manto protector de la tierra. Era un abrazo indicible, una promesa de abundancia que envolvía el mundo en un aura de esperanza y renacimiento, marcando el fin del invierno y el comienzo del ciclo eterno de la vida. Esta presencia divina se manifestaba en la explosión de color que teñía los prados, desde el suave lila de las campanillas hasta el vibrante amarillo de las margaridas y el intenso rojo de las amapolas. La tierra se vestía de gala, cada flor era una ofrenda, un himno a la fertilidad y el ciclo vital que Deméter presidía. Los árboles, antes desnudos y sombríos, ahora ostentaban un verde esmeralda en sus copas, sus ramas cargadas de promesas de frutos futuros. El aire se impregnaba del dulce perfume de las flores y de la fragancia terrosa del suelo recién humedecido, una sinfonía olfativa que celebraba el despertar de la naturaleza. Los ríos, desatados de sus prisiones heladas, cantaban con nueva fuerza, sus corrientes cristalinas reflejando el cielo azul y las nubes blancas que navegaban perezosamente. El murmullo del agua era el latido mismo de la tierra, un recordatorio constante del flujo incesante de la vida. Los animales, antes retraídos e hibernando, reaparecían con energía renovada. Los pájaros tejían sus nidos entre las ramas y entonaban sus cantos al amanecer, mientras las crías de ciervos y conejos exploraban con curiosidad los nuevos pastos verdes, bajo la mirada benevolente de la madre tierra. En cada ser viviente, en cada partícula de materia, se percibía la influencia directa de Deméter. Su energía vital infundía propósito y vigor, guiando los instintos primarios hacia la perpetuación de la especie y el equilibrio del ecosistema. Los agricultores, sintiendo la caricia de su esencia, comenzaban sus faenas con renovada devoción, preparando la tierra para recibir las semillas con la fe inquebrantable en la generosidad de la madre, quien todo lo daba y todo lo sustentaba. Era un pacto tácito, una relación simbiótica entre la divinidad y los mortales, que dependían de su generosidad. Los campos se desplegaban ante la vista, un lienzo vasto que se perdía en la línea del horizonte. No era una simple pradera, sino un tapiz vibrante donde los verdes esmeralda de la hierba recién nacida se entrelazaban con los dorados maduros de los cereales que, a pesar de la estación del duelo, se negaban a marchitarse por completo, un testamento a la resiliencia de la naturaleza.
El aire estaba impregnado de una dualidad sensorial. Por un lado, el aroma terroso y fresco de la tierra húmeda que había sido recientemente trabajada, y por el otro, una sutil fragancia floral proveniente de las pocas flores silvestres que aún se atrevían a brotar entre las espigas, pequeños puntos de color en la inmensidad verde y dorada. A pesar de la estación del duelo que asolaba el mundo, este particular lugar parecía ajeno a la desolación. La luz del sol, aunque a menudo velada por nubes preñadas de lluvia, lograba filtrar rayos tenues que acariciaban los campos, otorgándoles un brillo melancólico pero hermoso. Cada brizna de hierba y cada espiga de cereal parecían capturar esa luz, reflejándola como miles de pequeños espejos. El silencio no era absoluto, sino un murmullo constante de vida latente. Se oía el susurro del viento al pasar entre las espigas, un sonido suave y constante que casi se sentía como un lamento, y ocasionalmente el trinar de algún pájaro que, contra todo pronóstico, encontraba refugio y sustento en la abundancia aparente de la tierra. La tierra, en su ciclo incesante bajo el dominio de la primavera eterna, ofrecía cosechas que desafiaban la lógica estacional. Los campos, antaño sujetos a los ritmos de siembra y recolección, ahora rebosaban de una abundancia perpetua. Frutos maduros convivían con brotes tiernos en el mismo tallo, y las espigas de grano se mecían doradas junto a las semillas recién germinadas. No había barbecho, ni pausa para la tierra. Su generosidad era una constante, un flujo ininterrumpido de vida y alimento. Esta abundancia perenne, si bien celebrada en sus inicios como una bendición, comenzaba a revelar su lado sombrío. La tierra, privada de su descanso natural, mostraba signos de fatiga, imperceptible pero insidiosa. Los suelos, antes fértiles y maleables, se volvían más compactos, menos receptivos a la misma vida que producían sin cesar. La necesidad de mano de obra se intensificó. Los agricultores, antes liberados de las preocupaciones por la escasez, ahora se veían abrumados por el mantenimiento constante de los campos, una tarea que nunca terminaba. Las reservas de alimentos se volvieron superfluas, pues la próxima cosecha siempre estaba a la vuelta de la esquina, o mejor dicho, en el mismo momento. Esta perpetua disponibilidad generó una complacencia generalizada, una desconexión sutil de la fragilidad de la vida y de la importancia de la previsión. La memoria de la escasez se desvaneció, y con ella el respeto inherente a los ciclos naturales y el equilibrio que alguna vez rigieron la existencia. La tierra, en su eterna primavera, se estaba convirtiendo en una prisión dorada de opulencia. El aire, recién lavado por las últimas lluvias invernales, vibraba con una energía palpable. Era una sinfonía de vida que nacía de nuevo. El zumbido de las abejas, incansables mensajeras de la floración, emergía de los primeros capullos que osaban abrirse bajo el sol incipiente. Recorrían los pétales con diligencia, extrayendo el néctar dulce y esparciendo el polen dorado, sellando así el ciclo de la vida que se despertaba. Cada abeja, un punto diminuto en el vasto lienzo verde y de azul, era un testamento del renacimiento. Por encima de ese murmullo terrenal, el melodioso canto de innumerables aves tejía una capa sonora celestial. Gorriones picoteaban las semillas olvidadas del año anterior, sus trinos agudos salpicando la quietud. Petirrojos anunciaban su territorio con melodías vibrantes, mientras que el lejano y melancólico arrullo de una tórtola añadía una nota de profundidad a la composición. Cada gorjeo, cada trino, cada nota era un himno a la llegada de la primavera, un coro unificado que celebraba el fin del largo y silencioso duelo de la tierra. La primavera, en su eterna promesa, desplegaba su manto sobre el paisaje. Los árboles, que antes sustentaban ramas desnudas y grises como esqueletos, ahora se vestían con un velo tenue de verde tierno. Los brotes, pequeños puños cerrados de vida, comenzaban a hincharse, ansiosos por desplegar sus nuevas hojas. El suelo, aún húmedo y rico, comenzaba a salpicarse de puntos de color, violetas tímidos, dientes de león dorados y las delicadas flores blancas de los árboles frutales que se alineaban en las laderas,
El aire mismo se sentía más ligero, impregnado del aroma dulce de la tierra mojada y las primeras flores. Los ríos, antes fuentes de vida vibrante, ahora corrían como hilos de plata líquida, pero el sonido de sus aguas ya no era un murmullo de promesas, sino un lamento silencioso. Cada gota que se deslizaba sobre las piedras lisas parecía llevar consigo el eco de la fertilidad perdida, un susurro ahogado que recordaba la abundancia que una vez fue. El sol, a pesar de su fulgor habitual en la estación del duelo, proyectaba una luz melancólica sobre las aguas y reflejaba un cielo plomizo, desprovisto de las nubes algodonosas que solían traer la lluvia fecunda. La pureza cristalina del agua era innegable, una belleza despojada de vida que contrastaba cruelmente con la quietud sepulcral de las orillas. Los antiguos cauces, testigos de la exuberancia primaveral, ahora presentaban lechos de guijarros desnudos y algas marchitas, abrazados por una vegetación que luchaba por arraigar, pero que solo lograba estirarse en formas retorcidas y sin vida. Las promesas de fertilidad que antaño susurraban las aguas se habían transformado en un eco vacío, un recordatorio amargo de lo que la tierra había sido y ya no era. Las promesas de vida eterna se habían desvanecido, dejando solo la implacable verdad del lamento, un ciclo roto, una primavera que no florecía sino que se resignaba a la espera eterna. La abundancia de la estación del duelo, en contraposición a la sequía y el estancamiento de la estación anterior, se manifestaba de forma palpable en el dosel del bosque. Los árboles, liberados de las cadenas del invierno y de la escasez, se alzaban orgullosos y generosos. Sus ramas, antes desnudas y quebradizas, ahora se retorcían bajo el peso insoportable de frutos maduros. No eran simples bayas o manzanas, eran esferas vibrantes de color, desde el carmesí intenso de las granadas hasta el dorado pálido de los melocotones perlados, pasando por el verde esmeralda de las uvas silvestres. Cada fruto exudaba un aroma dulce y embriagador, una promesa de sustento y placer que flotaba en el aire como una bendición. La particularidad de esta abundancia residía en su perpetuidad. En un ciclo natural normal, la cosecha es fugaz y un momento de plenitud seguido por la decadencia, pero en la primavera eterna, este estado de maduración era constante. Los frutos no caían ni se podrían, se mantenían en su punto óptimo, siempre jugosos, siempre disponibles para quien deseara tomarlos. Era como si el tiempo mismo se hubiera detenido en el instante de la máxima generosidad de la naturaleza. Los habitantes del lamento de la tierra, acostumbrados a la lucha por cada bocado, contemplaban este milagro con una mezcla de asombro y cautela, una tierra fértil que desafiaba toda lógica. Este festín visual y olfativo no solo se limitaba a los árboles frutales. Los arbustos bajos, las enredaderas que trepaban por los troncos y hasta las plantas que crecían al ras del suelo ofrecían sus propios tesoros. Las zarzamoras, de un negro profundo y lustroso, desbordaban de sus ramas mientras que las flores, en lugar de marchitarse, se abrían en cascadas de pétalos vibrantes, liberando néctares tan dulces como la miel. El suelo estaba cubierto por una alfombra de hierbas aromáticas y raíces comestibles, cada una lista para ser desenterrada y consumida. Era un tapiz de vida exuberante, un testimonio de la potencia latente que la tierra, al ser liberada, podía desatar. La tierra, bajo la caricia perpetua de Deméter, no conocía la escasez. Cada brote emergía con una vitalidad deslumbrante, no como respuesta a una carencia, sino como un obsequio espontáneo de la fertilidad divina. Los árboles se cubrían de frutos que maduraban sin cesar, las flores ofrecían sus pétalos en una exhibición interrumpida de color y aroma. El aire mismo vibraba con la energía generativa,
un recordatorio constante de que la abundancia era la ley natural, no la excepción. La generosidad del suelo, alimentado directamente por el amor y la presencia de Deméter, se manifestaba en una abundancia sin medida. No había necesidad de cultivar, de arar ni de sembrar, pues la tierra misma proveía en un ciclo de dádiva incesante. Las cosechas se recolectaban por placer, no por subsistencia, y la comida era tan abundante que se compartía libremente entre todos los habitantes, fortaleciendo los lazos comunitarios y eliminando cualquier rastro de codicia o preocupación por la supervivencia. Este estado de perpetua primavera era un reflejo directo de la alegría y el bienestar de la diosa. En un mundo donde la necesidad era un concepto ajeno, la vida florecía en su forma más pura y generosa. La existencia se definía por la gratitud hacia la tierra y la celebración de su inagotable capacidad para dar, un ciclo virtuoso donde la generosidad de Deméter nutría al mundo y el mundo a su vez respondía con un espíritu de gratitud y armonía. La diosa de la primavera, Elara, derramó su esencia sobre la tierra. No era una presencia imponente, sino un susurro cálido que impregnaba cada hoja, cada gota de rocío, cada latido de vida. Donde sus pies tocaban, brotaban flores de colores inimaginables, cuyas fragancias danzaban en el aire como melodías etéreas. La tierra, antes dormida bajo el peso de un invierno prolongado, despertó en un torbellino de verdor exuberante y vitalidad renovada. Los ríos cantaban con aguas cristalinas, reflejando un cielo perpetuamente azul, y las montañas se vestían de mantos florales que se extendían hasta donde alcanzaba la vista. Cada criatura, desde el más diminuto insecto hasta el majestuoso gran árbol, irradiaba una felicidad palpable, un gozo que nacía de la conexión intrínseca con la benevolencia de Elara. El amor incondicional de Elara se manifestaba en la armonía perfecta de este paraíso. No había depredación cruel, ni sufrimiento, ni miedo. Los depredadores y las presas coexistían en un equilibrio pacífico, compartiendo los frutos de la tierra y la luz del sol. Las estaciones fluían en una danza perpetua de renacimiento y plenitud, sin la amenaza de la decadencia o la muerte. El aire mismo vibraba con una energía positiva, un eco del amor puro que la diosa sentía por su creación. Los animales parloteaban en lenguajes comprensibles para todos y las plantas se comunicaban a través de cambios sutiles en su aroma y color, todos unidos en una sinfonía de existencia pacífica y alegre, un reflejo directo del corazón amoroso de Elara. El corazón de Gaia, antes oprimido por el dolor de las estaciones perdidas y el lamento de la tierra, ahora desbordaba una dicha que resonaba en cada rincón del planeta. No era una alegría efímera, sino una resonancia profunda y ancestral. La confirmación de que el ciclo de vida, detenido por tanto tiempo, había renacido con una fuerza inimaginable. Sentía la savia ascender por los troncos de los árboles milenarios, el brote tierno asomado entre la corteza agrietada, la sinfonía de los arroyos liberados de su letargo helado. Era un júbilo que se manifestaba en el renacer de la flora, en el polen que danzaba en el aire, en el canto renacido de las aves migratorias que regresaban a sus nidos. Esta inmensa felicidad no se limitaba a la exuberancia de la primavera recién inaugurada. Se extendía a la memoria de cada germen que había persistido en la oscuridad, a cada semilla que había esperado pacientemente la señal del renacimiento. Era un reconocimiento a la resiliencia inherente a la existencia misma. Gaia sentía el palpitar de la vida en los campos, la vitalidad irradiando desde las profundidades del suelo hasta las cumbres de las montañas. Su corazón, vasto como la tierra misma, latía con un gozo inconmensurable, sintiendo el peso del invierno desvanecerse y la promesa de la abundancia florecer una vez más. En el epítome de la primavera, cuando la tierra rebosaba vida y la alegría era palpable en cada pétalo desplegado y cada brote emergente, el corazón de Deméter latía con una intensidad serena. El ciclo del renacimiento, esa explosión de color y fragancia que anunciaba el fin del largo invierno y el regreso de su hija, era un bálsamo para su alma. Cada rayo de sol que acariciaba los campos dorados,
Cada gorjeo de pájaro que celebraba el retorno resonaba con la profunda gratitud y el amor incondicional que sentía por Perséfone. Era en el centro de este gozo, en la culminación de la estación del duelo que finalmente se desvanecía, donde el recuerdo y la presencia de su amada hija se manifestaban con mayor fuerza, tejiendo el tapiz de la vida que ella misma custodiaba. El recuerdo de Perséfone no era una carga, sino la fuente misma de la primavera eterna que ahora florecía. Su ausencia durante los meses sombríos había sido el catalizador del dolor que Deméter conocía, pero su regreso anual era la promesa cumplida, la confirmación de que la vida persistía y el amor prevalecía. La exuberancia de la naturaleza, los campos fértiles y las aguas cristalinas, todo era un reflejo del espíritu de Perséfone, vibrante, hermoso y lleno de una luz que ni siquiera la oscuridad del inframundo podía extinguir por completo. Deméter sentía a su hija en la brisa cálida, en el aroma dulce de las flores silvestres y en la promesa de la cosecha venidera, un ciclo perpetuo de amor y vida. El sol de la mañana, con un brillo casi melancólico, se filtraba a través del dosel esmeralda del bosque. No era la exuberancia vibrante de la primavera que solía ser, sino un destello tenue, como un recuerdo lejano. En un claro bañado por esta luz amortiguada, se encontraba Perséfone. No la Perséfone de los mitos, radiante y llena de vida, sino una figura de una belleza etérea y melancólica, con cabellos del color de los pétalos de tulipán marchitos y ojos que albergaban la tristeza de 1000 inviernos. Su piel, antaño del color de la crema fresca, ahora poseía un matiz pálido, casi translúcido. A su alrededor, la vida luchaba por manifestarse. Brotes diminutos intentaban abrirse paso a través de la tierra aún fría, pero se encogían ante su aura de dolor. Las flores que se atrevían a florecer lo hacían con un suspiro, sus colores apagados, como si compartieran su pena. La bendición de Perséfone siempre había sido la vida misma, el despertar de la tierra después del letargo invernal, el canto renovado de los pájaros, el aroma dulce de las flores que se abrían al sol. Pero ahora su presencia era un lamento silencioso. Su conexión con la naturaleza, otrora una sinfonía de crecimiento y vitalidad, se había convertido en un eco distorsionado de su propia desolación. Donde sus dedos rozaban la hierba, las hojas se volvían quebradizas y grises. Las semillas que sembraba se negaban a germinar, atrapadas en un ciclo de esperanza frustrada. El aire a su alrededor era espeso, cargado con la dulzura amarga de las frutas que caen antes de madurar y el perfume de las flores que se marchitan prematuramente. Su linaje, su esencia misma, estaba marcada por la ausencia, por un amor perdido que la había despojado de su esplendor primaveral, dejando tras de sí solo la sombra de lo que alguna vez fue. La llegada de Elara a Villa Raíz no fue solo un evento, fue un renacimiento. Tras las sombrías semanas de la estación del duelo, marcadas por la incertidumbre y el lamento colectivo, su presencia se sintió como un bálsamo curativo sobre la tierra fatigada y el espíritu de sus habitantes. Los campos que antes parecían anhelar una luz que no llegaba, ahora captaban un brillo especial, un sol que irradiaba no solo calor, sino también esperanza. Las semillas recién plantadas, casi dormidas por el frío del duelo, parecían despertar al unísono, absorbiendo la energía vital que emanaba de ella. Era como si la propia naturaleza respondiera a su paso. Las primeras flores de primavera, tímidas hasta ese momento, se desplegaron con una audacia sin precedentes, pintando el paisaje con colores vibrantes. El aire mismo, antes denso por la melancolía, se tornó ligero y perfumado, cargado con el aroma dulce de las nuevas vidas que florecían a su alrededor. Cada gesto suyo, cada palabra amable, cada sonrisa radiante era un eco de esa bendición tangible, un recordatorio constante de que la oscuridad había cedido y la vida, en su forma más pura y luminosa, había regresado. Los aldeanos que habían aprendido a caminar con la cabeza gacha comenzaron a levantar la vista. La presencia de Elara era una fuente de consuelo y fortaleza, una energía que se transmitía de persona a persona, disipando los vestigios del dolor.
Los niños, antes silenciosos y retraídos, volvieron a reír, sus juegos llenando los espacios que antes solo resonaban con el murmullo del pesar. Los ancianos, custodios de las historias y la memoria del duelo, encontraron en el Ara un oído atento y un corazón comprensivo, y sintieron que sus cargas se aligeraban sabiendo que la nueva generación traía consigo no solo el recuerdo del pasado, sino también la promesa de un futuro más brillante. Las tareas diarias que se habían vuelto pesadas y monótonas, ahora se realizaban con un renovado vigor. El trabajo en los campos, la reparación de las casas, la preparación de las comidas, todo adquiría un nuevo significado, imbuido por la vitalidad que inspiraba el Ara. Era una bendición que se manifestaba en la acción colectiva, en la solidaridad renovada, en la creencia compartida de que juntos, bajo la influencia de esta presencia radiante, podían superar cualquier adversidad y ver florecer la vida una vez más fuerte y hermosa que antes. En el corazón de la aridez que cubría la tierra, el Ara caminaba con una gracia que desafiaba la desolación. Cada pisada, delicada y deliberada, era un acto de renacimiento. Donde sus pies descalzos besaban la tierra reseca, un milagro silencioso se desplegaba. Instantáneamente, brotes vibrantes de verde emergían, estirándose hacia la tenue luz solar. Luego, en una explosión efervescente, capullos de colores inimaginables se abrían, rojas tan profundas como la pasión reprimida, azules tan puros como el cielo de antaño, amarillos que recordaban al sol olvidado y púrpuras que susurraban secretos de la vida. Era una sinfonía visual de vida reclamando su dominio, un tapiz efímero de esperanza tejido bajo la bota de la desesperanza. Las criaturas que habían perecido o huido ante la sequía comenzaron a regresar, atraídas por el aroma embriagador de la vida recién nacida. Pequeños insectos zumbaban entre los pétalos recién abiertos, mariposas con alas de vitral danzaban en el aire, y pájaros, cuyas melodías habían estado ausentes durante incontables estaciones, gorjeaban desde las ramas invisibles de árboles que aún no existían, pero que sentían la promesa de el Ara. El aire, antes viciado y pesado, ahora vibraba con el zumbido colectivo de la vida y el perfume dulce de las flores, un bálsamo para el alma del mundo agonizante. La velocidad de la floración era asombrosa. Donde antes solo había polvo y desesperación, ahora se extendía un prado salvaje y exuberante. La propia El Ara era el epicentro de esta primavera eterna. Su aura de vitalidad alimentaba cada brote, cada pétalo, cada rayo de color. Sentía la energía de la tierra respondiendo a ella, un susurro de gratitud que resonaba en su ser. Era un poder crudo y primordial, ligado a su linaje y a la memoria profunda de un mundo que aún recordaba cómo florecer. El cabello castaño oscuro de El Ara, un torrente que rompía la uniformidad de su luto, caía en ondas serenas. Cada mechón parecía poseer vida propia, moviéndose con una gracia que desmentía la quietud del momento. No era un negro absoluto, sino un tono profundo salpicado por sutiles reflejos de ámbar y cobre que la luz, escasa en este reino de cenizas, lograba atrapar. Estas cascadas de sombra y luz danzantes parecían absorber la tristeza del ambiente, transformándola en una melancolía hermosa y resignada. Las ondas, suaves y definidas, enmarcaban su rostro pálido, acentuando la profundidad de sus ojos que parecían contener la memoria de tiempos más luminosos. Al girar la cabeza lentamente, las cascadas de sombra y luz danzantes se desplegaron con mayor intensidad, revelando el brillo oculto en las profundidades de su melena. Los mechones se deslizaban unos sobre otros, como el agua en un río tranquilo, creando un juego visual que capturaba la mirada. La textura era rica, sedosa al tacto, y aunque el color era oscuro, poseía una vitalidad que evocaba la fuerza latente de la naturaleza, aún en medio de la desolación que la rodeaba. Era un contraste agridulce. La belleza intrínseca de su cabello frente al pesar que la envolvía,
un símbolo silente de que la vida y la belleza persistían a pesar del lamento de la tierra. El sol de la mañana, tímidamente filtrándose a través de las nubes bajas que aún recordaban la escarza de la noche, acariciaba el rostro de Lara. Era un amanecer de ese tipo particular de primavera que se sentía más como un suspiro tras un largo invierno, una promesa tierna que apenas se atrevía a florecer. En ese instante, mientras la luz dorada rozaba sus párpados, sus ojos se abrieron. No eran simplemente ojos, eran dos estanques de vida, reflejando el cielo con una intensidad inusitada. El color era el de las amapolas silvestres que pronto nacerían en los campos devastados por la escarza del duelo. Un rojo vibrante, casi irreal, pero no de fuego, sino de la fuerza vital que se negaba a ser extinguida. Era una pureza que no conocía el cinismo ni la desilusión, una esperanza tan profunda que resonaba con la propia tierra que la vio nacer en esta estación del renacer. Esa pureza no era la ausencia de conocimiento, sino la presencia de una esperanza inquebrantable. Sus pupilas, vastas como prados recién cubiertos de rocío, parecían albergar la memoria de todas las primaveras pasadas y la anticipación de las que vendrían. Cuando sus ojos se posaron en las primeras flores que luchaban por abrirse en el borde del bosque, una leve sonrisa curvó sus labios. No era una sonrisa de triunfo, sino de reconocimiento, de una conexión tácita con la perseverancia de la vida. En el brillo de sus ojos, el observador podía ver no solo la luz del sol, sino el reflejo de un espíritu indomable, un faro de inocencia en un mundo que apenas comenzaba a sanar. Eran ojos que prometían futuro, libres de las sombras del pasado, tan claros y honestos como el primer brote que perfora la tierra helada. El doblado de su vestido, siempre impoluto y de un blanco que contrastaba con la tierra húmeda del lamento, estaba salpicado de pétalos frescos. No eran los pétalos marchitos del invierno, sino los vibrantes brotes de una primavera incipiente, un presagio de vida en medio de la desolación. Cada pétalo, una mota de color pastel, parecía haber caído directamente de los árboles que comenzaban a despertar tras un largo y sombrío letargo. El rocío matutino, perlas de agua pura, se adhería a las fibras del vestido, reflejando diminutos fragmentos del cielo que por primera vez en mucho tiempo mostraba trazas de azul. Al levantar ligeramente la tela para caminar con mayor soltura sobre la hierba aún empapada, reveló la extensión de esta efímera decoración. No era solo un adorno casual. Los pétalos parecían dispuestos con una delicadeza intencionada, como si hubieran sido depositados uno a uno por manos invisibles, o tal vez por la propia naturaleza, en un gesto de consuelo o bienvenida. El blanco del vestido, antaño un símbolo de pureza y ahora, quizás, de una esperanza tácita, se tornaba en un lienzo donde la vida se manifestaba en su forma más tierna y fugaz, marcando el inicio de un ciclo de renovación que la tierra, herida pero resiliente, estaba empezando a recordar. La risa de Perséfone era una melodía cristalina, un canto de la vida misma que resonaba en el aire, un eco de la primavera que renacía. Cada carcajada se transformaba en un capullo que se abría, liberando fragancias dulces y embriagadoras que danzaban en las brisas. El invierno, con su lúgubre silencio, se desvanecía ante la vitalidad que emanaba de ella. Los campos, antes cubiertos por una pátina de escarcha, ahora estallaban en colores vibrantes, púrpuras intensos de las violetas, amarillos alegres de los narcisos y rojos apasionados de las amapolas. Las gotas de rocío sobre los pétalos parecían diminutas joyas capturando la luz del sol que regresaba con fuerza. Los animales del bosque, que habían hibernado durante los meses sombríos, emergían de sus guaridas atraídos por la inconfundible sonoridad de su alegría. Las ardillas correteaban con sus colas esponjosas erguidas, los conejos saltaban con ligereza y los pájaros entonaban sus propios trinos en perfecta armonía con la risa de Perséfone. Las aguas de los arroyos, que habían permanecido heladas y estancadas,
ahora fluían libres y cantarinas, reflejando el cielo azul despejado y el rostro radiante de la diosa. Era como si la propia tierra suspirara de alivio, celebrando el fin del luto y el retorno de la esperanza encarnada en Perséfone. El aire se sentía más ligero, cargado con la promesa de abundancia y renacimiento. Las ramas desnudas de los árboles se cubrían rápidamente de hojas tiernas y brotes prometedores, cada uno impulsado por la energía vital que Perséfone desprendía. Las abejas zumbaban con renovado vigor, recolectando el polen de las primeras flores, un testimonio de la generosidad de la estación que ella inauguraba. La presencia de Perséfone no era solo un fenómeno natural, era la personificación misma de la resurrección, la fuerza primordial que desataba la vida tras la quietud de la muerte, un recordatorio perenne de que incluso después del más largo invierno, la primavera eterna siempre regresa. La risa de Elara, un eco cristalino que resonaba entre los árboles desnudos, no era solo sonido, era vida. Con cada carcajada, las lamas secas se cubrían con un brote verde esmeralda, las yemas hinchándose con una promesa de floración inminente. El aire, hasta entonces cargado con la melancolía del invierno, se impregnó de un perfume dulzón y embriagador, anunciando el despertar de la tierra. Las semillas latentes en el suelo, que habían esperado pacientemente la señal, emergían con una velocidad asombrosa, desplegando pétalos de colores imposibles, carmesíes profundos, azules celestiales, dorados nacarados que parecían capturar la luz del sol mismo. Los prados, antes cubiertos por una manta gris de hojas de muertas, ahora se transformaron en alfombras vivientes de flores silvestres, cada una obra maestra individual, pero juntas formando un tapiz de una belleza sobrecogedora. La vitalidad de Elara se manifestaba en un torrente imparable de creación botánica. Donde su mirada se posaba, los capullos se abrían con un susurro, revelando corolas perfectas que parecían pintadas por un artista divino. Los helechos desplegaban sus frondas con elegancia, cubriendo las rocas con un velo de verdura exuberante. Pequeños arroyos, congelados hacía poco, volvían a cantar, sus aguas cristalinas reflejando el renacer de la vida a su alrededor. Las criaturas del bosque que habían hibernado o huido del frío comenzaban a reaparecer, atraídos por la inconfundible sonoridad de su alegría. Mariposas con alas iridiscentes revoloteaban entre las flores, y los pájaros entonaban cantos jubilosos, celebrando la magia desatada por Elara. La propia Elara, rodeada por este milagro efímero pero poderoso, irradiaba una luz serena, un faro de esperanza en medio de la estación del duelo. El aire, hasta hace poco, cargado con el frío espectro del invierno, se había transformado. Una brisa cálida, impregnada de promesas y el perfume terroso del deshielo, acariciaba las laderas. En cada rama desnuda, en cada rincón olvidado, la vida comenzaba su renacimiento. No era simple germinación, era un estallido, una explosión controlada de vitalidad. Los capullos, antes apretados y soñolientos, se hincharon con una urgencia palpable, cediendo ante la presión interna de la vida que anhelaba liberarse. Y entonces el milagro se desplegó. No fue un proceso gradual, sino una cascada repentina de color. Pétalos de seda, vibrantes en tonos que iban desde el blanco más puro hasta los rojos más intensos y los azules más profundos, se abrieron en una sinfonía visual. Era como si la propia tierra, liberada de su largo lamento, estuviera cantando. Cada floración, un acorde, cada campo salpicado de color, un coro celestial entonando la primavera eterna, un himno a la resiliencia y al ciclo inquebrantable de la vida. Los tonos esmeralda de la hierba nueva se extendían como una alfombra sedosa, cubriendo las cicatrices que el invierno había dejado. Las primeras mariposas, con alas recién desplegadas y aún cubiertas por un fino polvo, danzaban entre las flores, como mensajeras de este renacimiento. El sol, ahora generoso y tibio, bañaba el paisaje en una luz dorada, acentuando la belleza efímera y poderosa de esta transformación. El mundo entero parecía haber olvidado el dolor, o, tal vez, lo había transmutado en esta explosión de alegría y color, celebrando la vida con cada pétalo que se abría.
En el corazón del bosque de los susurros olvidados, donde las lágrimas de la madre tierra habían florecido en vida perpetua, el ara se movía con una lentitud casi irreverente. A su alrededor, un espectáculo de vida vibrante y color se desplegaba, una antítesis dolorosa de la desolación que había azotado al resto del mundo. El aire mismo parecía vibrar con una energía primordial, cargada con el aroma dulce y penetrante de flores que nunca marchitaban. Y en medio de este jardín de la esperanza, la visión más etérea. Mariposas de alas iridiscentes danzaban a su alrededor en un alegre y perpetuo revuelo. Cada batir de sus alas era un susurro de la resiliencia de la naturaleza, reflejando en sus superficies policromáticas el verde esmeralda de las hojas nuevas, el azul cobalto de los cielos inmaculados y el oro fundido de los rayos del sol que se filtraban a través del dosel. No eran simples insectos, parecían ser manifestaciones vivas de la alegría misma, fragmentos de luz y color que giraban y se elevaban en una coreografía silenciosa envolviendo el ara en un halo de paz efímera. Cada mariposa poseía un patrón único, intrincado y deslumbrante, como si fueran pequeños vitrales animados. Algunas tenían bordes que brillaban con un púrpura profundo, transmutando hacia un rosa melocotón en el centro, mientras que otras exhibían rayas geométricas de un verde eléctrico que se desvanecían en un blanco nacarado. Sus movimientos eran fluidos, caóticos y sin embargo perfectamente sincronizados, creando un remolino hipnótico que atraía la mirada de Lara. Se posaban brevemente en sus hombros, en sus manos extendidas, sus delicadas antenas rozando su piel como un toque de caricia. La textura de sus alas, aunque aparentemente frágil, irradiaba una fuerza silenciosa, una testamentaria de la vida que persistía contra toda adversidad. Este baile perpetuo, esta sinfonía visual de movimiento y color era un recordatorio constante del milagro que yacía oculto, un santuario donde el dolor del mundo exterior no podía alcanzarla. Bajo el eterno cielo primaveral, Perséfone se movía con una gracia etérea a través de los prados inmortales. Sus dedos, delicados como los pétalos que tocaba, buscaban entre la vibrante alfombra de hierba las flores que solo florecían en este reino de paz perpetua. No eran las simples margaritas o rosas que adornaban el mundo mortal, sino maravillas botánicas de colores y formas nunca antes vistos. Lirios que cantaban melodías suaves con la brisa, campanillas que brillaban con luz propia al anochecer, y amapolas de seda carmesí cuyos polen exhalaba un aroma de profunda serenidad. Cada flor era elegida con un propósito silencioso, una ofrenda para su madre, Deméter, o un recuerdo de la vida que existía más allá de los confines de su existencia actual. Perséfone se detenía a admirar la intrincada perfección de cada pétalo, la forma en que la luz del sol eterna jugaba con sus matices y la fragancia dulce y embriagadora que se elevaba con cada movimiento suyo. En sus manos, el manojo de flores crecía, un tapiz viviente de los tesoros más preciosos que la tierra, en su versión más prístina, podía ofrecer. Mientras recogía, una melancolía sutil se posaba en su corazón. A pesar de la belleza abrumadora, un vacío persistía, un eco de los colores más audaces y las fragancias más punzantes que recordaba de su vida anterior. Estas flores, aunque perfectas, carecían de la imperfección y la vitalidad a menudo ligadas a la verdadera vida, a la lucha y al renacimiento. Aún así, en su soledad serena, el acto de recolectar se convirtió en un ritual de consuelo, una forma de mantener viva la conexión con un mundo que en ese momento sentía infinitamente lejano. El velo de la primavera eterna se cierne sobre la tierra, no como una bendición, sino como una maldición perpetua. Los bosques nunca pierden su follaje esmeralda. Las flores jamás marchitan sus pétalos vibrantes, y los frutos cuelgan de las ramas en un estado de madurez perpetua.
Este ciclo ininterrumpido de crecimiento, florecimiento y abundancia sin fin, si bien podría parecer utópico, ha despojado al mundo de su ritmo natural, de la promesa del descanso y la renovación. Las criaturas que habitan este mundo han perdido la noción del tiempo y de las estaciones. Los ciclos de vida y muerte se han desdibujado. Los nacimientos son constantes, pero los finales son raros y extraños, a menudo provocados por la propia saturación de vida. La tierra misma gime bajo el peso de su eterna fertilidad. Las raíces se ahogan. Los ríos se desbordan con aguas estancadas por la ausencia de sequías, y el aire se vuelve denso con el polen y las esporas que nunca se disipan. Los pocos seres conscientes que quedan luchan por encontrar significado en esta existencia sin fin. La belleza es abrumadora. La abundancia es asfixiante. No hay invierno que ofrezca un respiro, ni otoño que prediga el final para dar paso a un nuevo comienzo. Es una existencia estéril en su propia magnificencia, un recordatorio constante de que la vida, para ser verdaderamente apreciada y significativa, necesita su contraparte, la impermanencia, el final, el duelo que precede al renacimiento. El sol primaveral bañaba el valle Esmeralda con una luz dorada y cálida, avivando los brotes tiernos de las flores silvestres que alfombraban los prados. El aire vibraba con el zumbido de las abejas y el canto melodioso de los pájaros, una sinfonía natural que envolvía cada rincón. En el corazón de este idílico paisaje, Élara, con su cabellera del color del sol poniente, tejía guirnaldas de marganitas, mientras su madre, Lira, una figura serena cuya bondad emanaba como un perfume suave, la observaba con una sonrisa tierna. La risa cristalina de Élara se mezclaba con el murmullo de un arroyo cercano, creando una melodía de pura dicha. La conexión entre ellas era palpable, un hilo invisible de amor y entendimiento que las unía en una danza silenciosa de afecto. Cada gesto, cada mirada, era un testimonio de la profunda felicidad que reinaba entre madre e hija, un eco perfecto de su vínculo inquebrantable en aquella estación del duelo que aún no había desvelado su pesar. Las ciudades, antaño bastiones de lucha y supervivencia, florecieron como centros de arte, ciencia y filosofía. La arquitectura se elevó hacia el cielo, adornada con materiales que reflejaban la luz del sol naciente y creaban una sinfonía visual que celebraba la vida. Los campos imbuidos de una fertilidad milagrosa producían cosechas abundantes con un mínimo esfuerzo, erradicando la hambruna y la escasez para siempre. Los ríos cantaban aguas cristalinas, limpias de contaminación, y los bosques, antaño amenazados, se convirtieron en santuarios de biodiversidad, donde las criaturas salvajes coexistían pacíficamente con las civilizaciones. Las artes y los oficios alcanzaron nuevas alturas. Los poetas componían versos que hablaban de la alegría del amanecer y la serenidad del crepúsculo, mientras que los músicos creaban melodías que resonaban con la armonía del universo. Los artesanos, inspirados por la abundancia y la belleza que los rodeaba, elaboraban maestra-obras que adornaban templos, hogares y espacios públicos. El conocimiento se compartía libremente. Los sabios y eruditos dedicaban sus vidas al descubrimiento y la comprensión, y la educación era un derecho universal, accesible para todos, desde el más humilde campesino hasta el más noble de los ciudadanos. Las naciones, antes divididas por fronteras y conflictos, se unieron en una hermandad global. Las guerras se convirtieron en un eco lejano, un recuerdo sombrío de un pasado superado. Los líderes trabajaban en conjunto para el bienestar común, fomentando el entendimiento mutuo y la cooperación en proyectos que beneficiaban a toda la humanidad. La enfermedad era una rareza, controlada por avances médicos sin precedentes, y la longevidad se extendió, permitiendo a las generaciones compartir sus experiencias y sabiduría a lo largo de siglos. Era una era de oro, un testimonio del potencial humano cuando se libera de la oscuridad y la discordia. La tierra vibraba con una vitalidad sin precedentes. Los bosques, otrora densos y misteriosos, se desplegaban ahora como catedrales de luz, con árboles cuyas copas se entrelazaban para crear bóvedas vivientes.
La savia fluía generosamente, nutriendo cada hoja, cada flor, cada fruto con una dulzura que embriagaba los sentidos. Los ríos cantaban melodías cristalinas, sus aguas rebosantes de vida, reflejando un cielo perpetuamente azul, salpicado solo por nubes algodonosas y benevolentes. Bajo la caricia constante del sol, que no quemaba sino que calentaba con ternura, la flora alcanzaba su máxima expresión. Praderas de un verde esmeralda se extendían hasta donde alcanzaba la vista, bordeadas por bosques frutales de los que brotaban manzanas doradas, uvas jugosas y peras que parecían gemas preciosas. La tierra, fértil y agradecida, respondía al toque de Deméter con una generosidad que desbordaba los límites de la imaginación, prometiendo cosechas abundantes y una abundancia que saciaba todas las necesidades. Bajo la égida de Deméter, la estación nunca conocía el rigor del invierno ni la aspereza del verano extremo. Reinaba una primavera eterna y apacible. Las flores nunca marchitaban, conservando su frescura y aroma a lo largo de ciclos ininterrumpidos de belleza. El aire estaba impregnado del perfume embriagador de azahares, rosas y lirios, una fragancia que se mezclaba con el dulce olor a tierra húmeda y a polen maduro. Las estaciones se sucedían, en un ciclo armonioso pero sin cambios drásticos. El suave calor de la primavera cedía paso a un verano cálido y amable, que a su vez se transmutaba en un otoño de colores dorados y frutos abundantes, para luego retroceder suavemente hacia la primavera sin la crudeza del frío. Esta perpetua benevolencia climática permitía que los ciclos de vida de plantas y animales se desarrollaran en un estado de paz y prosperidad constantes, donde la ley de la supervivencia del más apto se suavizaba ante la abundancia compartida y el equilibrio natural, asegurando que cada ser viviente encontrara su sustento y su lugar en un mundo protegido por el amor maternal de la diosa de la agricultura y la cosecha. En la vasta y enigmática extensión de la estación del duelo, donde las estaciones se retorcían en ciclos de melancolía perpetua, existía una figura cuya luz disipaba la sombría neblina. Deméter, la Gran Madre, caminaba entre los vestigios de un mundo que una vez floreció, pero su mirada no se detenía en las ruinas. Su corazón latía en unísono con un único nombre: Perséfone. La joven diosa, su hija, era el epicentro de su existencia, la razón por la cual la primavera, incluso en su forma más desvanecida, aún se atrevía a brotar en los rincones más oscuros de su dominio. Perséfone no era solo su descendencia, era el reflejo de su propia juventud perdida, la promesa de un renacer que Deméter aferraba con una devoción que bordeaba la obsesión. Desde su nacimiento, Perséfone había sido el tesoro más resguardado de Deméter. La crió entre jardines celestiales y prados bañados por el sol, lejos de las sombras y los secretos que acechaban en los reinos inferiores. Cada capullo que se abría en su presencia, cada brisa que acariciaba su piel, era una manifestación del amor incondicional de Deméter. La diosa madre dedicaba sus días a instruirla en los misterios de la vida y la tierra, infundiéndole la sabiduría de los ciclos, la dulzura de las flores y la fuerza vital que sustentaba toda existencia. Para Deméter, Perséfone era la encarnación de la esperanza, la joya más brillante en el sombrío tapiz de la estación del duelo, el único motivo por el cual se negaba a sucumbir por completo a la desolación. En medio de la desolación que había cubierto el mundo tras el lamento de la tierra, emerge en el Valle de las Lágrimas un fenómeno singular y milagroso: la flor de Eldoria. No es una flor común. Sus pétalos irradian una luz suave y cálida, cambiando de color en un espectro que abarca desde el dorado amanecer hasta el azul profundo del crepúsculo. Su aroma es una mezcla embriagadora de ozono fresco y jazmín silvestre, capaz de disipar la melancolía más arraigada en el alma. Los pocos supervivientes que llegan al valle se detienen hipnotizados por su presencia, sintiendo como una chispa de esperanza se reaviva en sus corazones marchitos. La flor no solo es hermosa,
sino que irradia una energía vital que parece revitalizar el suelo a su alrededor, haciendo que pequeñas hierbas y flores silvestres tímidas comiencen a brotar en su cercanía, un eco diminuto de la vida que una vez fue. La leyenda cuenta que la flor del Doria es la manifestación misma de la tierra, un testamento viviente de su inquebrantable voluntad de renacer. Los ancianos narran que, en los arbores del tiempo, cuando la tierra lloró por primera vez, esta flor brotó como consuelo y promesa. Ahora en la estación del duelo, su aparición es un faro, un recordatorio de que la alegría pura y la vitalidad no han sido extinguidas para siempre. Se dice que su luz puede sanar heridas físicas y emocionales, y que aquellos que se acercan con un corazón puro y sincero pueden experimentar una conexión profunda con el ciclo eterno de la vida y la muerte, comprendiendo que incluso tras la mayor tristeza, la renovación es inevitable. La simple visión de la flor inspira actos de bondad y sacrificio entre los desposeídos, pues su existencia misma encarna la promesa de que un futuro más brillante es posible, un futuro donde la vida volverá a florecer en abundancia. La tierra, liberada de las cadenas del lamento y el duelo, despertaba bajo un manto de verdor incesante. Cada amanecer pintaba el cielo con matices de esperanza, y las gotas de rocío brillaban como lágrimas de gozo en pétalos que jamás conocían el marchitamiento. Los árboles, antaño nudosos y silentes, ahora se alzaban majestuosos, sus ramas cargadas de frutos de dulzura inimaginable y flores de fragancias que embriagaban el alma, floreciendo en un ciclo eterno que desafiaba la noción misma del tiempo. El aire vibraba con el trino incesante de aves de plumajes iridescentes, cuyas melodías tejían un tapiz sonoro de pura serenidad. Los ríos, antes cauces de aguas turbias y silenciosas, ahora fluían con un murmullo cristalino, reflejando un cielo eternamente azul y prístino. Sus riberas se adornaban con praderas de flores silvestres que se extendían hasta donde alcanzaba la vista, una explosión de colores que parecían palpitar con vida propia. La fauna, antes esquiva y asustada, ahora se movía con una confianza despreocupada, desde las ciervas que bebían apaciblemente hasta las mariposas que danzaban en el aire, todas partes de este Edén renacido, donde la armonía era la ley inquebrantable. En este perpetuo estado de primavera, la esencia misma de la vida se manifestaba en su forma más pura y vibrante. La tierra, rejuvenecida y bendecida, ofrecía sus dones sin restricción, y la sensación de paz se arraigaba en cada rincón, un testimonio palpable de la transformación. Las estaciones, que antaño marcaban ciclos de decadencia y renacimiento, habían cedido su lugar a una única estación, la de la plenitud, la de la eterna primavera, donde el lamento era solo un eco desvanecido en la memoria del tiempo. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura.